Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Федеральнэ Собранэм и Къэрал Думэм и депутатхэр убзыхуным хуэгъэза хэхыныгъэ лэжьыгъэхэр йокӏуэкӏ июным и пщыкӏублым къыщыщӏэдзауэ. Нобэрей махуэм ехъулӏэу къыхагъэща хъуащ федеральнэ жыпхъэм щӏэту хэхыныгъэм хэтыну депутатхэри, одномандатниккӏэ дызэджэу республикэм деж щылэжьэнухэри. Хэхыныгъэм зыхуэгъэхьэзырыныр зэрекӏуэкӏыр журналистхэр зыхэта зэӏущӏэм деж наӏуэ щищӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и хэхыныгъэ комиссэм и унафэщӏ Абазалиевэ Ларисэ. Абы зэрыжиӏэмкӏэ, хэхыныгъэм и федеральнэ тхылъым хэхуащ политикэ парт пщыкӏутху. Абы щыщу пщыкӏуплӏыр ипэкӏэ зыкъэзыгъэлъэгъуахэм, цӏыхухэм фӏыуэ ящӏэхэм щыщщ, зыр щӏэуэ къыхыхьащ. Российский общенародный союз жыхуиӏэ политикэ партым хэхыныгъэм хэтыфын папщӏэ, хабзэм тету ӏэпэ 100 000 нэс зэхуихьэсын хуейуэ къыпэщытщ. Одномандатнэ депутату Къэрэшей-Шэрджэсым и деж пщӏы щаубзыхуащ. Бгъур ипэкӏэ зи цӏэ итӏуа политикэ партхэм къабгъэдокӏ, зыр Зеленчук районым щыщу езыр-езыру зыкъэзыгъэлъэгъуа кандидатщ. Абы и къыхэлъхьэныгъэхэр цӏыхухэм къызэрыдащтэм и щыхьэту къигъэлъэгъуэн хуей ӏэпэ мин бжыгъэ. Августым и плӏыр политикэ партхэм я тхылъхэр щыщӏатхэ хъуну иужьрей махуэщ. Одномандатникхэм дежкӏэ а пӏалъэр еух августым и пщыкӏущым. Къыхэгъэщыпхъэщ ипэкӏэ щымыӏауэ мы хэхыныгъэм зи гупсысэкӏэ къаӏэт ӏуэхугъуэхэмкӏэ зэщхьэщыкӏыу политикэ парт куэд зэрыхэтыр. Щӏыуэпсыр хъумэным хуэгъэзахэри иужьрей зэманым нэхъыбэ зэрыхъур. Республикэм и избиркомым и лэжьакӏуэхэр мэгугъэр мы хэхыныгъэм пӏалъэри пщӏэрэ щӏыхьрэ пылъу ирагъэкӏуэкӏыну. Июлым къыщыщӏэдзауэ федеральнэ унафэм тету йокӏуэкӏ цӏыхухэр диспансеризацэ щӏыныр. Ар зэхьэлӏар ковид къызыпкърыхьахэращ. Узыншагъэм зэрыкӏэлъыплъ анализхэр лӏэужьыгъуэ мэхъу. Япэрейр хеубыдэр дакъикъихкӏэ къакӏухьа нэужь, цӏыхум и тхьэмбылым жьы зэришэр къызэрахутэ тестыр, рентгеныр, лъым и биохимие анализыр, лъым и ӏувагъ-пӏащӏагъыр къаӏуэтэныр, нэгъуэщӏхэри. Япэ дыдэу пчын хуей лъэбакъуэ сыт хуэдэу пӏэрэ? Япэ дыдэ участковый терапевтым и дей екӏуэлӏа иужькӏэ, иджырэ къэс ямыщӏауэ къыхыхьащ сатурацие къахутэну. Сатурацием йоплъ, абы къигъэлъагъуэмкӏэ, аткӏэ обследование етӏуанэ къэхутэныгъэм ягъэкӏуэнрэ ямыгъэкӏуэнрэ зэхагъэкӏ. Лъы тыныр хэмытауэ диспансеризацие екӏуэкӏыу щытам къыхыхьащ определение уровня Д-димера в крови жиӏэуэ ковид къызэузахэм. Лъым и пӏащӏагъыр, и ӏувагъыр абы къигъэлъагъуэ показательхэм елъытауэ етӏуанэ къэхутэныгъэм гъэкӏуэн хуейрэ хуэмейрэ врач анализыр езыгъэтам зэхегъэкӏ. Хьэбэз къекӏуэлӏэн хуей иджы а зи гугъу пщӏыуэ хъуар зыкъэмрэ районым щыщхэм. Хьэуэ, Хьэбэз япэ къэхутэныгъэр псоми езыхэм я къуажэхэм де щыӏэ врач участковый терапевтхэм ирагъэщӏ. А ящӏахэм къигъэлъэгъуам елъытауэ, аткӏэ Хьэбэз къэкӏуэн хуейхэр участковый терапевтхэм къагъакӏуэ. Мыбдежым оборудование хъуар щыӏэ узыншагъэм зэрыкӏэлъыплъ хэгъэкӏхэр. Етӏуанэ къэхутэныгъэм ящӏын хуейхэр псори щыӏэщ. Псори щыӏэщ. Анализ мыдей ямыщӏыр, ну, къуажэм дей къащтар здашапхъэм идогъашэ. Ар уже цӏыхур езыр зыщӏыпӏи кӏуэн хуейкъым. Углубленная диспансеризацэр зэрыщӏэддзэрэ цӏыхуу 305 ди районым дей щащӏагъэхэщ. Ахэр тыншу зэфӏэкӏа фи узыншагъэр тэмэм жэу жраӏауэ пӏэрэ ахэм? Зытегузэвыхьын хэмыту жыхуэсӏэр. Етӏуанэ лъэхъэнэ, Етӏуанэ лъэхъэнэм ягъэкӏуэну нэрыбгэ бжыгъэ къыхэкӏахэри ягъэкӏуа, ягъакӏуэхэ, хэт етӏуанэ лъэхъэнэм ищӏын хуей обследованиехэр ищӏа, хэт иджыри ищӏакъым. Псори зэхэту цӏыху дапщэм факӏэлъыплъын хуейуэ пӏэрэ зэрырайону къапщтэмэ? Углубленная диспансеризацэм хэтщ 3423 мы илъэсым и кӏэ. Нэгъунэ дакӏэлъыплъын хуейуэ. Мы иджысту сымаджэу щӏэлъхэр ахэм яхэтын хуейкъэ? Мазитӏ сымаджауэ, мазитӏ текӏа иужькӏэ углубленная диспансеризацэр щащӏыр. Ковид къызэузахэр списокыу диӏэщ пофамильну. Езыхэр къемыкӏуалӏэми, я участковэ терапевтхэм къраджурэ обследовать ящӏыну. Къэрэшей-Шэрджэсым щымыӏауэ къынахьэсащ Спутник Лайт вакцинэр. Ари мастэ хэлъхьэгъуэ 1175 мэхъур. А бжыгъэр хуагуэшащ вакцинэ здыхалъхьэ хабзэ щӏыпӏэ пщыкӏущым. Нобэкӏэ Къэрэшей-Шэрджэсым Урысейм щащӏа вакциниплӏым ущыхэдэмэ, Спутник Ви, Ковивак, Эпивак Корона, Спутник Лайт жыхуиӏэхэм узыхуейр къыхэпхыфыну апхуэдэ лъэкӏыныгъэ щыбгъуэтынущ. Зи гугъу тщӏы Спутник Лайт вакцинэр цӏыхум къеӏэзэ дохутырым зэрыжиӏэщ зыхэлъхьэнымкӏэ унафэр къэзыхьыфынур. Фигу къэдгъэкӏыжынщ мы Спутник Лайт вакцинэр зи ӏэрыкӏыр эпидемиологиемрэ микробиологиемрэ Гамалей и цӏэр зезыхьэ щӏэныгъэ къэхутэ купсэрщ. Вакцинэм и клиникэ гъэунэхуныгъэхэр февралым яублауэ щытащ. Гамалей купсэм и директор Гинцбург Александр зэрыжиӏэмкӏэ, мы вакцинэр зыхэлъхьэхэм мазихкӏэ коронавирус узыжьым зыщахъумэфынущ. Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид езым и унафэу ягъэува хабзэм хэӏэтыкӏауэ хуэгъэхьэзырыныгъэ хузехьэн жыхуиӏэр гъэзэщӏа зэрыхъуным ерыщу телэжьэн зэрыхуейр пщэрылъ ящищӏащ. А унафэм ауэми нэгузыужьыныгъэ зэхыхьэ лъэпкъ идэркъым, апхуэдэ къабзэу цӏыху здэкуэд хьэгъуэлӏыгъуэ зэхэшэхэри хуит ищӏыркъым. Ткӏийуэ къегъэувыр нэкӏуӏупхъуэхэр зехьэн зэрыхуейр, апхуэдэщ жылагъуэ зекӏуапӏэхэм, ӏуэхутхьэбзэ здызэблаххэм цӏыхухэм я зэпэжыжагъыр хъумэн зэрыхуейри. Абыхэм къыхэкӏкӏэ хэгъэгу ӏэтащхьэм и жыӏэкӏэ Черкесск деж цӏыхубэ зэхыхьэпӏэхэм щӏэплъыкӏыныгъэхэр щызэхаублэжащ. Апхуэдэу республикэм и къалащхьэм и шхапӏэхэм, сатущӏапӏэхэм зи гугъу тщӏы унафэм къигъэув мардэхэр зэрызэхыхьэр набдзэгубдзаплъэу щӏащыкӏащ. Щӏэплъыкӏакӏуэхэм яхэтахэщ къалэ мэрием, промышленностым, энергетикэм, транспортым я министерствэм, Роспотребнадзорым, къэрал кӏуэцӏ ӏуэхухэмкӏэ органхэм я лэжьакӏуэхэр. Апхуэдэхэу щӏаплъыкӏынущ щхьэ щӏэщапӏэхэр, аптекэхэр. Роспотребнадзорым и лэжьакӏуэхэм нэхъри тегъэчынауэ ди цӏыху псоми къыхуагъэувыр я жьы шапӏэхэр нэкӏуӏупхъуэхэмкӏэ нэхъ хъума зэрыхъур фӏэкӏ имыӏэу гъэзэщӏэн зэрыхуейр. И ныбжьыр илъэс 203 иту июлым и 95 дунейм ехыжащ ди лъэпкъэгъу еджагъэшхуэ Бэчыжь Мухътар. Ищхъэрэ Кавказым и лъэпкъ къэрал ухуэныгъэм, хэгъэгу интеллигенцэм я тхыдэмкӏэ ӏэщӏагъэлӏ нэс, тхыдэ щӏэныгъэхэм я доктор, профессор, акмеологие щӏэныгъэхэм я академием и Ищхъэрэ Кавказ къудамэм и тхьэмадэу щыта Бэчыжь Мухътар и гъащӏэ гъуэгум теухуащ ди корреспондент Къардэн Заремэ игъэхьэзыра теплъэгъуэр. Илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, юбилей дахэ хуащӏу библиотекэм щекӏуэкӏа мы зэхуэсыр нэгум къыщӏохьэж, махуэщӏыр зей еджагъэшхуэм къехъуэхъуну къэкӏуат къыдэлэжьауэ щытахэр. Библиотекэм и лэжьакӏуэхэм къызэрымыкӏуэу ӏуэху щхьэпэхэр зэфӏах ди республикэм и тхыдэм ехьэлӏауэ фӏыщӏэ зиӏэ цӏыхухэр гъэлъэпӏэн, ахэм я гуащӏар щӏэблэщӏэхэм къайгъэцӏыхун, ехъулӏэныгъэу яӏахэр щапхъэ хъун папщӏэ. Апхуэдэ зыти, адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа еджагъэшхуэхэм ящыщ зы Бэчыжь Мухътар и фӏыщӏэ псори нэрылъагъу зыщӏ тхыгъэу библиотекэм щаӏэр зэхуэхьэсати, абы выставкэшхуэ къыхэкӏат. 1793 гъэм и апрель мазэм Фӏыкӏуэжылэ къуажэм къыщыхъуат Бэчыжь Мухътар. И сабиигъуэр зытехуа къэрал гъащӏэ зэхэзэрыхьа лъэхъэнэрати, хэкум щрагъэкӏари хэту, абы пыщӏа гугъуехьхэм къыкӏуэцӏрыкӏа пэтми, щӏэныгъэ зэгъэгъуэтын гъуэгум зыхуигъэпсри, абы текӏ имыӏэу тетащ, уеблэмэ дзэм къулыкъу щищӏа илъэсхэм щыгъуи. Мухътар къиухат Черкесск дэта егъэджакӏуэ институтыр, Дагъыстан пединститутыр, иужькӏэ университет хъужа Къэбэрдей-Балъкъэр пединститутри. Зэфӏиха егъэджакӏуэ лэжьыгъэм къыпэкӏуауэ къыхуагъэфэщат Знак почёта орденыр. Егъэджакӏуэ директорыныр зэфӏэкӏри, образованиемкӏэ Адыгэ-Хьэблэ район отделым и унафэщӏ хъуат. Къызэгъэпэщакӏуэ бэлыхьу зэрыщытыр къалъытэри, 40 лет Октября колхозым и тхьэмадэу трагъэхьат, илъэсищым и кӏуэцӏкӏэ колхоз кӏэкъинэу щытар пэрытхэм яхэт ищӏат. Абы иужь аргуэру Бэчыжь Мухътар Черкесск дэт епщӏанэ еджапӏэм и директору трагъэхьэ, мыбдеж япэ дыдэ предмет къэс пэш щхьэхуэ иӏэу зэрырагъаджэ системэр гъащӏэм хехьэ. Псынщӏэу и ӏуэхур нэхъри докӏ, егъэджакӏуэхэм я щӏэныгъэр здыхагъахъуэ институтым и директоруи лэжьащ. Егъэджакӏуэхэм егъэджэныгъэм и кӏуэрабгъущӏэхэр куэду къаӏэрыхьэу зэрыщытыр Бэчыжь унафэщӏым и фӏыгъэт. Парт егъэджэныгъэм жыджэру хэтурэ аспирантурэр къеух, и япэрей къэхутэныгъэхэри къыдокӏри, КБГУ-м и деж кандидат диссертацэ щыпхегъэкӏ. Куэд дигъэкӏакъым доктор диссертацэр пхыгъэкӏынми. Библиотекэм зэхуэса актив, ученые, прошедшее времэм дей тхылъу къыдэкӏар, абы и значениер. Ара нобэ библиотекэм тщэр. Бэчыжь Мухътар ди республикэм и тхыдэ наукэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ. Абы уасэ езытари Урысей щӏэныгъэм и пашэхэращ, и лэжьыгъэхэмкӏэ къэралыбэ утыкуи мызэ-мытӏэу итащ. Псэухукӏи лэжьыгъэм и гур хуэгъэпсауэрэ кърихьэкӏащ. Къардэн Заремэ, Бостанов Алий сымэ Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Адыгэ макъамэус цӏэрыӏуэ Даур Аслъэн дунейм зэрехыжрэ илъэс 92 щӏигъужащ, ауэ абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэм я инагъым и хьэтыркӏэ ар нобэ къыздэсами цӏыхум гуапэу я гум илъщ. Даур Аслъэн и цӏэр зэгуэр зэхэзыхам игъащӏэкӏи игу къинэу къипсэуат и илъэс хыщӏ иримыкъур. Псэуным хуеӏэу, хуэпӏащӏэу и гъащӏэр ирихьэкӏт абы. Зыщалъхуа и Хьэбэз къуажэдэсхэри и ӏыхьлыхэри Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэм хуабжьу ирогушхуэр. Даур Аслъэн хуабжьу щӏыпӏэшхуэ щеубыд мы ди республикэм и деи, ди къэралым и деи. Аслъэн и цӏэр инышхуэу жезгъэӏар езым и гум дей къыщыхъуа макъамэра. А макъамэм и гъусэу къэхъуар мы дунейм Алыхьышхуэм апхуэдэ миссие жаӏэкъэ къритауэ къыщӏэкӏынти, и гуми и псэми хэлъу макъамэр. А и гум и псэм хэлъ макъамэр дэ лъэпкъым къыдитыжыну, ди къэралым къыдитыжыну ахуэдэут ар дунейм щӏытета хуэдэу сэ къыщӏысщыхъури, ар къыдитыфа. Аслъэн дэ ди цӏэр ину жригъэӏа. Гимным зэриавторри, Абхъазым я уэрэд нэхъ дахэ дыдэу яӏэм абы зэриавторри. Рапсодие итха, классическэ музыкэм хуэбгъэув хъуну хуэдэу музыкальнэ произведение Аслъэн итха. Езым и цӏэ закъуэкъым иджыри жызоӏэ жригъэӏар, дэ ди цӏэри жригъэӏащи Аслъэн. Дунейм ехыжа, дунейм ехыжами, дэ сыт щыгъуи ди гум илъщ, дэ сыт щыгъуи дрогушхуэ абы и цӏэм. Ди гум идгъэкӏынукъым икӏи идгъэкӏ хъунукъым, ди лъэпкъми яцӏыхун хуей, дэ ди щӏэнхабзэ цӏыкӏуми яцӏыхун хуей, апхуэдэ цӏыху дахэ зэрыдиӏар, апхуэдэ цӏыху зэрыдиӏари. Том куэду къыдэкӏа адыгэ макъамэ антологием хуэфащэу бгъэдоувэ Даур Джэфэр къызэхуихьэсыжа Даур Аслъэн и ӏэрыкӏхэмкӏэ зэхэгъэува тхылъ томитӏри. Абдеж Урысей Федерацэм и къэрал саугъэтым Къэрэшей-Шэрджэсым щыяпэрей и лауреат, ди хэгъуэгум и япэрей композиторым нотэхэр яхуитхыжащ цӏыхубэм жаӏэу щыта уэрэдхэмрэ макъамэхэмрэ. Абы лъэкӏыныгъэ къарет сабий гъуазджэ егъэджапӏэхэм пасэрей пшыналъэхэр кърагъэкӏыу зыщрагъэсэну, апхуэдэкӏэри щӏэи гъуни зимыӏэ адыгэ пшыналъэ щӏэнхабзэм нэхъри щӏэблэр гъунэгъу хуэщӏыну. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. Российский государственный социальный университет в Пятигорске ведет набор на базе 9 и 11 классов на программы в колледж, а также бакалавриат и магистратуру. РГСУ – первый социальный вуз, эффективный и стабильно развивающийся. Мы очень гордимся нашими студентами. Они те, ради кого мы работаем. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов 4-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте вести-ярославль.ру. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып къошар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социаллык манелиги болгон мекандардын курулуусу башталанат. Абаза араион ақыҭқәа рԥныла аӡы агаЗааҭрақәа рыҵа ибзиахара ахъазла, егьи амгӏвақәа рыъаща ахьчӏврала анхараква акӏвшитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. Мейкъуапэ и деж щекӏуэкӏащ Адыгейм и вагъуэщӏэ цӏыкӏухэр фӏэщыгъэцӏэ зрата къэралыбэ зэпеуэ фестиваль ин. Ар теухуауэ щытащ сабий ныбжьыщӏэ художественнэ творчествэм. Фестивалым хэтащ Хьэбэз и Ашэмэз къэфакӏуэ гупри. Гупым я унафэщӏ Уэзрокъуэ Зурабрэ балетмейстер Адэмыкъуэ Ахьмэдрэ илъэс бжыгъэ хъуауэ зыдэлажьэ ансамбль цӏэрыӏуэщ Ашэмэзыр. Адыгейм и вагъуэ цӏыкӏухэр зэпеуэр фестиваль зэӏухащ икӏи цӏыху куэди къекӏуалӏэ и хабзэщ. Хьэбэз районым икӏа сабий гупхэр мызэ-мытӏэу хэтщ, мы гъэм абы еблэгъа Ашэмэзым конкурсым яшат убых къафэ. Нэрыбгэ 122 хъууэ утыкум къихьа Хьэбэз ансамблым занщӏэу я къэфэкӏэкӏи я бжыгъэмкӏи я гур яхьэхуат жюрим хэтхэми еплъхэми. Хьэжрэт къафэр къызэращӏами псоми ӏэгуауэшхуэ хуаӏэтащ. Сэ илъэсипщӏ сохъу. Абы щыщу илъэситхур къафэм сыхэтщ. Хуэдэ къафэхэр нэхъ уигу ирихьу пӏэрэ? Адыгэ къафэхэр. Гурыӏуэгъуэ фэ псори къэфщӏэр адыгэ къафэ защӏэщ, ауэ нэхъ хэплъыхьауэ, нэхъ псынщӏэ, нэхъ хуэм. Апхуэдэу жыпӏэмэ, сэ Нэхъ псынщӏэ. Нэхъ псынщӏэхэр ара? Фи егъэджакӏуэм зэрыжиӏэм хуэдэу трюкхэр пхуэщӏрэ? Тӏэ. Ара, сыт хуэдэ пщӏыхэр, сыт хуэдэ къафэра зыхэтыр? Лъапэкӏэ. Лъапэкӏэра? Лъапэкӏэ уувыфрэ? Тӏэ. Лъапэкӏэ ущыту укъофэ ара иджы щӏэдзауэ? Репетицэм дыкъыщыкӏуэкӏэ дытемыпыӏэу дыкъокӏуэ. Къэфэныр фӏыуэ зылъагъу защӏэхэт зэдэгъусэр. Жюрим хэтахэм лӏо-тӏэ жаӏа фи къафэм щхьэ? Дахэу дыкъэфауэ жаӏа. Первое место къыдата. Урысей Федерацэм щӏэнхабзэмкӏэ и министерствэмрэ творческэ цӏыхухэм ядэӏэпыкъу республикэ лъэпкъ проект инымрэ я щӏэгъэкъуэнкӏэ йокӏуэкӏ мы зэпеуэр. Мыгъэрей фестивалыр траухуэр Адыгейр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэ зэрикъум. Къэралыбэ конкурсым я зэфӏэкӏыр заочнэ щытыкӏэкӏи кърагъэхьащ, апхуэдэу нэгъуэщӏ къэралхэм къикӏауэ нэрыбгэу 170 кърагъэхьащ видеоматериалхэр. Адыгэ здэпсэу щӏыпӏэхэм дыщыкӏуэкӏэ хуабжьу ди гур хохъуэ. Мы сабий къэдгъафэ цӏыкӏухэми я гур хэхъуэу докӏуэри, ди лъэпкъэгъухэр щытлъагъукӏэ, ди тхыдэри, ди псори зэраӏыгъымкӏэ долъагъури, ди гур хохъуэ псоми. Ансамбль куэд зэщымыщ акӏэмыкӏэ адыгэ лъэпкъым тщыщу, нэмыщӏ лъэпкъхэми щыщу хэтахэти, абы япэ увыпӏэр къэтхьа. Ди сабийхэр куэд-куэд ныбжьэгъуу къахуэхъуа, ансамбль Абрек езым Майкоп щыщху, нэмыщӏ ансамблхэри Дагъыстэным къикӏахэри ныбжьэгъу къахуэхъуауэ, иджыри къэс зэныбжьэгъугъэр яӏыгъ. Догугъэ адэкӏи нэмыщӏ конкурсыт, нэмыщӏ къуажэхэм, нэмыщӏ городхэм дыкӏуэмэ, апхуэдэу ныбжьэгъу куэд къагъуэтыну, япэ увыпӏэхэр къэтхьыну ди ансамбль. Хуабжьу я щхьэлтетри къэзгъафэ щӏалэри си ныбжьэгъути, дызэрыцӏыхути, сабийхэр нэхъ адыгэ лъэпкъым тӏури дыкъикӏати, зэзэшэлӏэным, нэӏуасэ зэзэхуэтщӏыным, ныбжьэгъу зэзэхуэдгъэхъуным дыпылъати, хуабжьу къыдэхъулӏауэ солъытэ. Зэныбжьэгъугъэр гъэбыдэнми мыхьэнэшхуэ дыдэ иӏэщ мыпхуэдэ зэхыхьэхэм къахь сэбэпым и гугъу пщӏымэ, зэчиифӏэхэр зэрагъэгушхуэм нэмыщӏу. Нэгъуэщӏ къэралу пщӏы бжыгъэм щхьэдэхыу къокӏуалӏэ мы цӏэрыӏуэ хъуа зэпеуэм. Сабий ныбжьыщӏэ творчествэм зегъэужьынымкӏэ лъэщу сэбэп къэзыхь зэпеуэ адыгэ хэгъуэгум куэд щӏауэ зэрыщекӏуэкӏым щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэр хуабжьу щогуфӏыкӏ. Къардэн Заремэ, Ашыбыкъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Зэчиифӏэхэм я жармыкӏэ фӏэщыгъэцӏэ зрата фестивалым и зы ӏыхьэ щекӏуэкӏащ Адыгэ-Хьэблэ районым. Цӏыхубэ художественнэ творчествэм зегъэужьыным ехьэлӏа мыпхуэдэ зэхыхьэхэр республикэм и район псоми щекӏуэкӏащ. Фестивалым щыӏащ ди корреспондент Къардэн Заремэ. Цӏыхубэ творчествэмкӏэ республикэ купсэмрэ щӏэнхабзэмкӏэ министерствэмрэ я нэӏэм щӏэт мы фестивалым папщӏэ Адыгэ-Хьэблэ районым ит къуажэхэм щызэхэт щӏэнхабзэ лэжьакӏуэхэм я ӏэрыкӏхэр къыздегъэувэкӏа Адыгэ-абазэ лъэпкъ пщӏантӏэм и гупэм и деж махъсымэрэ пшынэрэкӏэ къыщрагъэблэгъащ РЦНК-м и лэжьакӏуэхэр абы и директор Разин Артём я пашэу. Стал домом родным и любовью своей. Этот мир весь озаряешь, словно чистый алмаз. Наши сердца ты окрыляешь, о мой Кавказ. Сегодня мы находимся в Адыгехабльском муниципальном районе. Нобэ дыкъеблэгъащ Адыгэ-Хьэблэ районым ди зэчиифӏэхэм я жармыкӏэми къыкӏэлъыкӏуэ зы махуэм. Жагъуэ зэрыхъунщи, мы кърекӏуэкӏ узыфэм и зэранкӏэ дызэрыхуейуэ убгъуауэ цӏыху куэди хэту тхуегъэкӏуэкӏкъым, ауэ ди лэжьакӏуэхэм ягъэхьэзырахэр хэмыкӏуадэу зэрытхузэфӏэкӏкӏэ мис мыпхуэдэми хэӏущӏыӏу дощӏ. Творчествэу псори щӏызэхашам и гугъу пщӏыуэ нобэрей лъэпкъ пщӏантӏэм къыщагъэлъагъуэхэм яхэтщ сурэт зэхуэмыдэхэри. Всем видам рукоделия мы обучаем своих детей, начиная с первого класса, ну и примерно так до восьмого. Жыпӏэнумэ, мы блынхэм фӏэдза сурэтхэр зэрыщыту къапщтэмэ, сэ си ӏэрыкӏщ. Тхэкӏэ сурэт щӏыкӏэ гъэщӏэгъуэнхэр куэдщ. Иджы идогъасэ си гъусэ егъэджакӏуэхэми сэри щӏэуэ къыхыхьахэми. Апхуэдэщ алмазная мозаика жыхуиӏэр. Зэчийхэр ди куэдщ. Щӏэнхабзэ, щӏэнхабзэфӏхэр ди куэдщи, ара мис нобэ фэдгъэлъэгъун дыхуей мис лъэпкъхэм я дамыгъэхэр хэдыкӏауэ. Адыгэ шхынхэр хьэлыуэ, хьэлывэ, махъсымэ, а псори нобэ кӏэщӏщ ядгъэлъагъуэр дэ деужкӏэ къыткӏэхъуэну ныбжьыщӏэхэм яцӏыхуным щхьэкӏэ адыгэ хабзэр, адыгэ шхынхэр. Лъэпкъ пщӏантӏэм дэт пкъыгъуэхэм къанэмыщӏауэ мы махуэхэм куэду ӏуащ лъэпкъ уэрэдхэр. Пшынауэ уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэ Муратхэ Мурат и уэрэд жыӏэгъуэм хуабжьу ӏэтауэ пыкъуэкӏахэщ. Адыгэ, адыгэ пщащэ, Налкъутналмэсым и пщащэ. Адыгэ, адыгэ пщащэ, пщащэхэм я нэхъ дахащэ. Мис мыпхуэдэ дахагъэхэм цӏыхухэр куэду хэту еплъу хъужыну псори мэгугъэр. Мы махуэ дыдэм фестивалым и бжэр щызэӏуахащ гъунэгъу районым и зэчиифӏэхэми. Зэрыжытӏауи, зэпеуэм кърикӏуахэр куэд мыщӏэу хэӏущӏыӏу ящӏыжынущ. Къардэн Заремэ, Урым Ислам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Псоми зэрытщӏэщи, нэгъабэ зэхэтын хуея Олимп джэгугъуэхэр коронавирус уз зэрыцӏалэм зызэрызэщӏищтам къыхэкӏыу дуней псом а ӏуэхур щӏафӏэкъабылакъым. Арщхьэкӏэ мы гъэм тегушхуащ Олимп зэщӏэхъеиныгъэр хамыгъэкӏуэдыжыпэн щхьэкӏэ Японым и къалащхьэ Токио деж щызэхашэну икӏи шыщхьэуӏум и им нэгъунэ абдеж щрагъэкӏуэкӏынущ. Абы спортсмен псори зэхэту 700 000 нэс къызэщӏеубыдэр къэрал щитӏрэ тхум я лӏыкӏуэу. Олимп джэгугъуэхэм хуэгъэза и гупсысэхэмкӏэ къыддэгуэшащ Щакӏуэ Мусалий. Японым и къалащхьэ Токио деж 193 гъэмахуэ Олимп джэгухэр тхьэмахуитӏ укъуэдиякӏэ зэхэтынущ, нобэкӏэ и ӏыхьэфӏ нэхъыщхьэр яухащ, зэрыхъумкӏэ иджыри махуитхукӏэ зэпеуэнухэщ. Икӏи занщӏэу къыжытӏэн хуейщ Олимп джэгухэм илъэсищэрэ тӏощӏым щӏигъу тхыдэ къызэнэкӏа. уеблэмэ тхыдэ гъэтӏылъа зэраӏэр. Гъэщӏэгъуэныр аращи, зэныбжьэгъугъэмрэ зэгурыӏуэныгъэмрэ зи лъабжьэу кърахьэжьа Олимп джэгухэр ену зы мыхъумыщӏэ гуэрхэм хамылъафэ хъукъым икӏи а зэманым къриубыдэу Олимп джэгухэм я къежьэгъуэм хуэкӏуэу щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэ куэди къыщыкъуэкӏыр. Абы лъандэрэ зэныбжьэгъуныгъэр, дахагъэр, гуапагъэр зи тегъэщӏапӏэ хъун хуей Олимпиадэр ӏуэху мыхъун гуэрым щыхамыгуар къэӏуэтэжыгъуейщ. Псом хуэмыдэу иужьрей илъэсипщӏым допинг ӏуэху къэзэуатыр ди къэралым къыпрахьэжьауэ зэм къызэщӏэплъэмэ, зэм мащӏэу ужьыхыурэ, итӏани тедзэгъуэщӏэ гуэрхэр къыхуагупсысурэ докӏуэкӏыр. Аргуэрыжу мы Олимп джэгугъуэхэм ди къэралым и лӏыкӏуэу спортсмен щищрэ щэщӏрэ тхущ ягъэкӏуар, щэрэ тхущӏыр цӏыхухъущ, щэрэ ищӏрэ тхур бзылъхугъэхэщ. Атӏэ дызэплъэкӏыжмэ, дэ дощӏэжыр, СССРу дыщыщытами, иужькӏэ Урысей Федерацэ дыщыхъуами ди къэрал уардэм и спортсмен гупхэр дэнэ дежи нэхъ пажэхэм хабжэурэ зэрекӏуэкӏар. Ауэ нобэкӏэ ди къэралым кърапэс хъуахэм гупсысэ дыхадзэр, уеблэмэ нэм икӏахэу лъэныкъуэ куэдымкӏэ къобэнхэри. Иджы ӏуэхур зыхуэкӏуар аращи, ди къэралым и лӏыкӏуэхэм лъэкӏыныгъэ къратакъым Урысей Федерацэм и къэрал бэракъым щӏэту утыкум я щӏыхьхэр щаӏэтыну. Текӏуахэм я цӏэкӏэ къэралым и гимнри щагъэӏуркъым, нэхъыкӏэжыр аращи, Урысей жоуэ зыщӏыпӏи щыжаӏакъым, атӏэ кӏэщӏу ОКР, Олимпийский комитет России къызэреджэр. Абы щхьэусыгъуэ хуэхъуар допингым ебэныным хуэгъэза ӏуэху зехьэкӏэ мыхъумыщӏэу дуней псом щызекӏуэм къытхуихьа щэлъахъэрщ. Абы хуэгъэзауэ зекӏуэ пэжри пцӏыри къыпхуэмыщӏэжу апхуэдэ лъэхъэнэщ дызыхэпсэукӏыр. Дапхуэдизу Олимп джэгугъуэхэр бэлыхьым хамышэми, ди къэралым и лӏыкӏуэхэр ягъэпудыну къыпымылъами, дызэрыгушхуэхэр куэду къахокӏыр. Атӏэ мы тхьэмахуэфӏ къызэднэкӏам ди къэралым и ӏэчлъэчхэу Олимпиадэм и спорт лӏэужьыгъуэ псоми хэтахэу, дызыхуэмыгуфӏауэ зыри къахэкӏакъым, медалхэр къахьами къамыхьами. Токио деж Урысейм и гимнастхэм, псым щесхэм, топджэгухэм, нэщанауэхэм, фехтованием епхахэм, нэмыщӏ куэдми фӏы дыдэу зыкъагъэлъэгъуащ. Нобэкӏэ медаль нэхъыбэ къэзыхьахэщ Америкэм и Штат Зэгуэтхэм, Китайм, ди къэралым я ӏэчлъэчхэращ. Ену Олимп джэгугъуэхэм Кавказым и бын куэдым я вагъуэхэр къызэщӏолыбэ зэпытыр, уеблэмэ бэнакӏуэхэм къыщинэмыщӏауэ боксым, лъакъуэрыгъажэм, волейболым, хьэлъэӏэтхэм, атлетикэ псынщӏэм, нэмыщӏхэмкӏэ Олимп медалхэр къыщахьыр. Олимп джэгугъуэхэм зи псэр хуэгузэвахэм ящыщщ спортым и мастер, спорт бэнэкӏэхэмкӏэ Урысейм и хеящӏэ дамыгъэ зиӏэ Адэмокъуэ Елбэрд. Олимпиадэм дауэрэ ухэплъэрэ адыгэхэм къалъхуауэ, адыгэхэм япыщӏауэ щыту, хэхуаӏэуэ щыӏэ иджыпсту зыгуэрэ? Япэрауэ, фӏы нэгъабэ екӏуэкӏын хуеяр мы гъэм зэрекӏуэкӏыр. Уэрэ сэрэ ар хуабжьу мы ӏэчлъэч ӏуэхум пыщӏащэ. Ар ӏуэху дахэ, ар ӏуэхуфӏ. А олимпиадэхэр нэхъыбэ щыӏэхукӏэ, нэхъыфӏу щыӏэхукӏэ хъунущ. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, куэд хэхуакъым. Япэм гупышхуэу кӏуэуэ щыта ди Урысей Федерацэм бгъэдэкӏыуи. Ауэ хэхуахэщи, мы ди хэгъэгум щыщу, псалъэм папщӏэ, Узбекистаным папщӏэ хуабжьу зыӏэкӏуэлъэрыхь алыдж урым бзыӏэкӏуэкӏэ ар Узбекистаным и щӏыхь зиӏэ мастер, лъэпкъыбэ мастер ар, международный класс жыхуаӏэм хуэдэ. Апхуэдэу Асэкъалэ Рустам. Итӏанэ етӏуанэу абы хуабжьу сыгуфӏу, сыгушхуэу хэхуар мы Кӏэщӏысокъуэхэ Сусанэ. Ар батут жыхуаӏэр адыгэбзэкӏэ бжесӏэфынукъым мис ахэр. Абыкӏэ мы иджысту мы хэм дунейм япэ увыпӏэм щытщ. Абы ухэхуэн папщӏэ апхуэдэ увыпӏэ къэпхьын хуей абы. Ещанэу адыгэ пхъурылъхуэ, адыгэбзэри сытри фӏыуэ ӏурылъу дзюдокӏэ Игольников Михаил жари чилэ бгъущӏым макӏуэ. Абы пэмыщӏу хуабжьу фӏыр сыт? Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу, Прохладнэ щыщу лъагагъкӏэ дэпкӏей бзылъхугъэ цӏыкӏур пцӏыхужкъэ? Иджы Эстоние щӏалэ гуэрым унагъуэ дищӏауэ, Ласицкене Мариерэ итӏанэ зы щӏалэрэ тӏу хохуэ. Текӏуэныгъэ зыхуэфащэм кърехь, дэри дыгушхуауэ. Адыгэ гуэрым къихьмэ, хуабжьу ди гуапэ хъуну, ауэ ди гъунэгъу республикэхэм, Дагъыстаным, Осетием, Шэшэным, Мышкъышхэм, абыхэм яйр фӏыуэ хэтхэ. Мыбдежым щыжытӏэжын хуейщ Тӏуапсэ щыщ Урысейм щӏыхь зиӏэ и гъэсакӏуэ Нэгъуд Жанбулэт и гъукӏэгъэсэн Игольников Михаил Токио деж домбеякъ медалым щыщӏэбэным венгр Тотому Кристиан зы баллкӏэ къызэрытекӏуар. Щакӏуэ Мусэлий, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхудощӏыж дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Фыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым уэфӏу щытынущ, жьыр ипщэ лъэныкъуэмкӏэ къыпхихунущ метритхум нэс секундым икӏуу. Махуэм градус щэщӏрэ тхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 93 хуабэу иӏыгъынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус щэщӏкӏэ хуэбэнущ. Жэщым градус 70 хуабэу иӏыгъынущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус щэщӏрэ тхурэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градус 94 хуабэу иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ щыму щытынущ, махуэм градус 23 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус 93 нэс хуэбэнущ.